nih. Oh, kenapa nih, kenapa? Apa? Apa? Hah? Apa-apa? Kenapa, kenapa? Nanti apa sih ngomongnya? Apaan, apaan? Nah. Oh. Bener, bener. Salak yang saya punya. Sabi M. Eh, Punya saya ya, bener. Kenapa? Eh, Wandi. Belum dia jauh. Sono-sono. Salah apa kabar ente? Saya terima undangan dari Bapak Haji. Sabi M, be, Sabi M, Sabi M. Ini siapa lagi nih? Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, makin cantik aja. Iya, abang makin tinggi. Bang, abang bagus ya bang, keren. Eh, Iya bang. Eh, Salak Sabi M nih, Sabi M. Abang bagus banget bang. Eh, be, Lu mah nyosor belum, tak gua kurungin nih. Ah, temen pan. Zaman cobain dulu nih, be. Salak Ini keluaran enak baru. banget ini. Sabi M, salak biji empuk. Bijinya empuk, be. Be, ini kalau mau diekspor tuh pakai gini ya. Sabe MM. Apa? Apa tuh? Salak biji mengkilat deh. Kenapa ini? Sabigi, sabigi. Apa tuh? Salak bijinya segigi. Ah, kagak enak. Enak enak ya. Ini be, Be, nah ini benar be. Dia tuh ya Gimana, gimana? dirawat semua kebunnya sendiri, pohonnya nggak ada hamanya, semua paling bagus tuh salak itu. Bener, be. Cocok dari muka. Udah gitu ya. Ya, Coba, coba. Tes, tes, tes. Ayan ya, ayan. Weh, Ayan bang. kalau step ke puskesmas. Kita bukan step. Di mana-mana jarang ada tukang salak ganteng begini ganteng. Saingannya Coba. sirik mentang-mentang muka lu kayak salak ya. Eh, biar muka gua kayak salak tapi kan gua punya bijinya. Juga sekolahnya pinter bang, jadi dia bisa ngurus tuh. Eh, kuliah, kuliah lo. Oh, kuliah, be. Bagus. Saya di UGM, Bang. Saya di UGM. Mana dong UGM? UGM apa? UI, UI, UI juga. Dagang teh botol. Ah, kirain kuliah. Enak, Ban, be, enak. Bagus kan be? Nah. Eh, sorry, maaf ya. Lewat, maaf. Gua lagi jalan orang kagak tahu orang lagi jalan. Eh, itu mah sengaja, itu mah sengaja, itu mah sengaja. Ya nyampur deh tuh salaknya. Jangan dibuang-buang. Ya Allah. Makanan itu kita harus punya etika, Nah. punya adab. Jangan dibuat main-main. Makanan seperti ini nggak boleh. Beresin, beresin. Pungutin pakai gigi. Jangan takut. Ini berantakan begini. Dibuang-buang nggak Aneh bayarin. Nih rumah aja bisa dibayarin sama aneh, bisa dibayarin. Bukan masalah itu. Bapak kenapa ketimbringan begitu? Lu kalau sama orang jangan kebangetan gatel. Kalau emang gatel gua salepin lu. Bang, cuma ngobrol doang kan. Nah, perencanaan beresin mau kayak gitu, ekspor ke nah, Belanda. ya. Hati-hati. Assalamualaikum Tuan Belel. Apa nih? Tuan Belel. Waalaikumsalam. Waduh, masuk Tuan, masuk Tuan. Ini bos gua nih. Oh, kenapa nih, kenapa? Apa? Apa? Hah? Apa-apa? Kenapa, kenapa? Nanti apa sih ngomongnya? Apaan, apaan? Nah. Oh. Bener, bener. Salak yang saya punya. Sabi M. Eh, Punya saya ya, bener. Kenapa? Eh, Wandi. Belum dia jauh. Sono-sono. Salah apa kabar ente? Saya terima undangan dari Bapak Haji. Nih dulu nggak begini setelah kena sekilo salak nih. Terus? Jadi saya kemarin maksud datang itu mau melihat salak. Ini. Jadi Ntar aja deh. undang saya untuk Ntar aja. Maaf, Pak Haji undang saya untuk Ntar aja. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, kelancip udah ketajam. Berbulu. Bagaimana Tuan Belel? Meneer van der Staak. Oh, Menir Pandusta. Sila duduk. Oh iya. Lagi duduk tamunya lah. Pakai bahasa Belanda dong. Lu kan dulu pernah di Belanda. Iya, lekker seh. Leko. Lekker seh. Ntar aja. Menir kan gini, Babe kan mau ekspor salak ke Belanda. Saya sudah dengar, saya sudah dengar. Sudah dengar ya. Apa? Sudah dengar. Nah, ini salaknya bagus, yang ini punya nih. Ini lekker punya, Menir. Saya suka makan salak. Oh. Jadi saya niat punya mau bawa Belanda negeri. Gimana? Biar jelas, biar jelas. Maksudnya salak-salak mau dibawa ke Belanda keluar negeri, negerinya Tuan. Enggak ya. Gimana Tuan? Saya niat punya. Ya. Punya niat. Keselak salah kali ya kebanyakan makan. Atit. Gimana? Maaf. Gimana? Jangan bercanda. Oh. Saya niat punya mau salak beli bawa Belanda punya negeri. Oh. Udah 3 orang setiap dia ngomong bertiga, kurang 1 yang 2 mati. Sering begitu. Kamu salak punya itu? Ya, Sabi M. Wah. Salak biji empuk. Enak aja sadeli. Ada juga saya kemarin beli ada Sabino. Apa? Apa itu? Salak biji nongol. Ya. Ya, tapi Sabiji. Apa? Sabijinya 300 perak. Ya, Cibinong, Mayor Cibinong. Sabi M. Apa? Cibinong apa? Cibinong. Apa? Cium biji nongol. Ya. Itu kamu punya salak sabilu? Apa tuh? Sabilu. Salak bijilu. Ini mau yang mana? Sabilu, Sabi M? Tuan Belel. Buluk. Jadi begini, maaf, ini siapa punya nama? Saya. Iya. Lain. Orang mau manggil di mana-mana biasanya Koko. Siapa? Nanya siapa? Ini. Oh, ini ya, iya. Oh, saya. Mata tadi kemari tadi mata. Mata kemari tadi. Dah, mata kemari tadi. Dah, mata kemari tadi. Dah. Lu aja yang kebangetan lenje, kimpul. Orang mata tadi kemari nanyanya. Bencong beneran. Siapa? Saya anaknya Haji Sabeni. Oh, Jadi kan kalau mau anak. ekspor salak, Oh. saya yang ngurusin importnya sama yang ini. Anak punya Udah ada Haji. yang punya Menir. Sama ini. Jadi begini. Kamu punya salaknya mana? Hah? Mister. Jadi begini, Salak saya dalam jumlah besar masih di tempat tidur. Saya biasa punya beli sama si dia. Langganan gue nih. Mister, kita punya 3 hektar di kebun. Punya air, bagus. Ada bisa coba rasa? Coba rasa. Mana Sabilu? Ada rasa sayangnya nggak? Ilah, bener tuh wanginya. Dari wanginya aja udah enak, gimana makannya lihat tuh. Banyak banget. Ini kan langganan. Oh, coba dulu. Coba Mister. Coba Mister, coba. Saya punya coba dulu Coba. siapa yang manis. Coba, coba, coba makan. Belanda Makan sama begitu bijinya, ngomongnya. Menir. Gimana? Belanda bego. Oke? Oke? Coba ini Menir. Ngomong tuh kamu. pakai kaidah bahasa Sebentar, Indonesia yang baik Iya, dan ini mendingan. punya saya. Ini punya Iya. kamu. Oke? Wih. Ini kurang air. Kamu cocok tanam salak kurang air. Coba punya kamu. Kurang air, semangka. Gimana? Tuan, Padahal sih sama aja. Rasanya gimana, Menil? Lah, Salak saya sudah saya buat menjadi sebuah kue bisa diijus. Ini rasa salak, Tuan. Lebih empuk. Lebih empuk. Ini unik ini ya. Jadi salak di jus dibikin kue. Iya. Coba Iya, dimakan. bisa coba. dibikin kue. Coba. Benar rasa salak juga. Ya. Yang dimakan salaknya ini belum. Belum pernah ditindih kolor hijau ya. Saya kalau hijau, Babe. Gimana? Gimana? Jadi begini, saudara-saudara sekalian. Udah deh. Setelah saya pertimbangkan bahwa salak saudara siapa punya nama? Bukan lo ini. Oh. Kagaknya mana-mana kalau sama orang cakep romannya melek semua. Tadi siapa punya nama? Haji Sebenih. Siapa? Ini saya lupa. Siapa punya nama? Iya, ini anak saya. Jadi kamu punya salak enak. Menangnya ya. Kamu sudah jadi langganan saya. Iya. Tak beli kabeh pokoknya. Gini, Bay. Be. Benar, begitu. Aneh punya salak berhektar-hektar. Udah nggak dibeli sama Belanda nggak apa-apa. Yang penting aneh kawin sama anak nggak apa-apa ya. 3 hektar, 4 hektar. Lo mau kawin nggak, eh? Kawinnya bukannya begini, begini. Ya, sama aneh aja, udah. Nggak bisa. Dia nyong punya sekebun begini, aneh 3 hektar 4 hektar. Kalau lu pada kawin sama dia, gua sama siapa? Cari lagi. Aduh, ini Aduh. Gua ada begini ya. Udah sama aneh aja. Cacingan. Aneh punya tanah 3 hektar isinya ini salak. Saya tidak pengen. Ternyata salah semua Ini, tuh. Bang. Ini anak buahnya nih. Di pasar habis, cuma dapat segini. Dapat beli. Lu jangan ngomong di sini. Ah, lo banyak kemarin beli di tempat gue, Ban. Iya, yang sekilo di sini, Bang. Lu jangan ngomong di sini, gua 3 hektar punya. Menipu, menipu. 3 hektar.